have to take meetings. If you do take meetings, you want to block that time and then crush as many meetings as you possibly can. Be responsive when you say you're going to be responsive, and then work like a madman during the times that you actually have empty time slots on your calendar. Great, so we have both of those covered. But how do we install this into an organization so that we can make this canon, so that we can make this standard? And this is what I'm hoping across many organizations. So if I can use my platform to businesses make more money and help people actually enjoy their work more, then can't think of a higher return on my time than doing that across thousands and thousands of businesses. So as an organization, and this is if you're the entrepreneur who can make those decisions, step one, consider mandated quiet time on the calendar. So during these times, entire teams can't message one another or meet. And so either make this a time of day every day, or make this entire days of the week. So for example, for us, Wednesdays are quiet days for the editing team. No one talks, there are no meetings, they can just crank on one or two big projects they want to work on throughout that day. And I want to be very clear on this caveat. It doesn't need to apply to the entire organization, only the ones where you have makers. So think engineers, developers, copywriters, editors, builders, writers, presenters, media, whatever. The people who have to work on projects that require intense periods of time without interruption. The reason I think this is more important now than ever is because of remote work. Remote work has removed the transparency between someone working. And so I can walk around my office now and walk past the editing bays and see people plugged in, working on their computers, editing. So I know they're editing, even though their time block is empty if I just check their calendar. But in a remote setting, if I look at someone's calendar and see it's empty, but I have no way to check in on them or see them, then I don't know if they're actually working or if they're just rock climbing. And so I have no way to know that. Then you think, okay, well, I'll just Slack them. But by doing the Slack message, you then disrupt them anyways. And if they're super responsive on Slack, you feel like they're working. When the likelihood is that if they're really responsive on Slack, they're not working because they're on Slack. And so the real is that if you're remote, or the teams that you have that are doing making you remote, you have to have an element of trust. And you still need to measure on output. So you can give, I would say, basically extend longer periods of trust where you say, hey, we have this big project, this is the deadline for that project, and then you want to remove as many obstacles as you possibly can to allow that person to work. And let's also be real. There have been days where I wake up and I'm like, I don't have it. Wherever the magic is or the muse didn't show up to work today. Sometimes if you're a maker, then maybe see if you can get meetings on that day, because you're like, dude, my brain's dead. I don't think I'm gonna create anything today. But there's some days where I wake up and I feel like the touch of God is upon me, and I'm like, oh my God, I think I actually can cure cancer today. And when that happens, then sometimes it's worth changing the meetings and saying, hey man, I'm in the middle of something right now and I'm crushing it. Is there any way we can just meet later? You know what's crazy? Most people, when they get that message, are like, sure, no problem. It wasn't urgent anyways. And sometimes they're like, you know what? We don't even need to reschedule the meeting. I actually handled it already. And so I would strongly encourage you as a maker to kind of keep a pulse on yourself, and also managers to extend the time trust where you allow makers to make. Now, if they do not meet the deadlines and they are not meeting the output, then you need to be very clear about, this is the trust I'm extending to you. So what is the reason that you have for not getting this done? And real, a lot of times you actually have to dig into their personal lives, because that's usually what it is. As an entrepreneur, you're often going to have times where you're a maker and times where you're a manager, and being clear to your team about which hat you're wearing. So I literally say, hey, I'm putting my maker hat on today. Hey, manager hat before I step into something. And that gives me and them a mental cue to know how I'm operating for that day and kind of the rules of engagement. And by doing it that way, it sets all the expectations with one thing, one change of hat, rather than me have to re-explain the rules every time. All right, before the last and most important point for organizations, let me show you my calendar and walk you through it. So this is an actual time block. I think today is the 31st of May, as we're actually recording this. And so this is my actual calendar. And so you'll notice that we had Labor Day weekend, right? So Monday, I actually took off Monday. So this was a short week. But Wednesday, Thursday, Friday, I have nothing on here except for maker time. So me recording for me is maker time. I'm making these videos. I can't do this and then take a meeting and then come back and make this video, right? I have to stay in it until it's done. And so this whole day, all three of these days are just straight up empty. You can see I have a gym meeting with myself in the afternoon so I can get swole. So I was telling you that on Wednesdays we have our quiet day for editors, but it's actually organization wide, and we just separated people into, are you a maker or are you a manager? And so if you're a manager or you deal with lots of time slots, this just doesn't apply to you. But for everyone else in the organization, which everyone else has transparency into,
all of Wednesday is an acquisition.com quiet day. And the reason that we put it on Wednesday was that way, if you think about how the week works out, it's like you have 2 quiet days on the weekend no matter what. And then you have 2 days that could potentially get interrupted with another day in between. So basically the longest amount of time that you have to wait is 2 days before you can have a guaranteed quiet day. Now, you'll notice that Tuesday basically functioned as my Monday for this week. I had a team meeting with my whole company. I had a one-on-one with my head of investment. He's the one who runs our deals. I had my executive meeting, which is just all the leaders in my company at acquisition.com. I had a one-on-one with my book manager. I had a meeting with our workshop manager. We wanted to touch base, and after that meeting, I said, let's not have this meeting anymore. Immediately after the meeting. So to be clear, like, I try to always audit, like, do I need to do this again, or is there a process or a person who can do this instead of me? And most times there is a process or person. After that, I had my school games Q&A. So I had once a week, I take a call with the school games, and notice I do these calls that I have with customers on my meeting day, because it's still an interruption, and to me, it feels the same. It's like I hop on, I'm asking questions, I'm answering questions, I'm directing, I'm doing whatever. Then I had my marketing meeting for our internal marketing stuff, and that was it. I had a hair trim, and then I had my gym. All right. And so you'll be like, wait, that's it? I just saw Alex's whole week. That's all the meetings he takes. And the answer is yes. Now, I think what might be more important than the things that you saw are the things that you didn't see. And so there's meetings that happen all the time with the leadership, with my team and portfolio companies, with, my media buyer and their media buyer, my, portfolio operating partner and the CEOs of the companies that we own, right? All of those meetings, you'll note, none of them were on my calendar. At some point, I see the entrepreneurial journey as a relinquishing of control. And at every level of entrepreneurship, you need to learn a new level of giving up control. And so what's interesting is that when we get into entrepreneurship, we do it because we want freedom. But as soon as we do it to get freedom, we actually have absolute control over everything, because you have control of, you're a solopreneur now. Like, you have no team, it's just you. But when you have control over everything, you actually don't have freedom. So you cannot have both absolute control and absolute freedom at the same time. And so if you want freedom, you have to relinquish control. You have to extend trust to people. Now, those trusts can have guardrails, and you can still have outputs that you measure people on, and then you basically tighten up the reins if things don't go to plan. But as long as people are doing their job and meeting the outputs, then you can continue to kind of extend the leash. I don't really like the terminology, but you get the idea. And so at the end of every one of these meetings, I'm telling you, like, if you could just put a little reminder to yourself, listen, do I need to do this again? Okay? Like, does this meeting even need to occur again? And secondarily, is there somebody else or a system we can put in place to eliminate this altogether? Layla and I, she's even better about this because she has more meetings as an operator than I do. Every single week, she starts her week by looking at all of her meetings and deletes. She deletes first. And then on a quarterly basis, she looks at all recurring meetings and says, how can I change the time that's being allocated across the whole company? So she sees everyone's calendars, everyone's meetings. She does some Rain Man stuff where she says, I don't think we need to do this anymore. I think we can combine these two. I think you don't need to attend it. And she tells people, I don't think you need to attend this anymore. I don't think you need to attend this. And I think that's where a culture of meetings don't make you productive is a very important subline here for organizations in general. And you'll notice this with Elon Musk and Bezos and some of these great entrepreneurs. They talk about this where they want to standardize, like, hey, you can get up in the middle of a meeting and say, hey, I've just got stuff I need to do and I don't think I'm relevant here, or I don't think I'm adding value. That's you returning time to the company. Because this is the thing that everyone forgets, is that let's say you make $50,000 a year. That means that you make around $25 per hour in general. And so if you have, and let's say you've got some people who are making $100,000 a year on the meeting, so that's $50 per hour. That means that if you have 10 people on a 1 hour call, it's like, that was a $500 call or a $400 call. Now, if we took the whole team out to Chili's and we spent $400 on drinks and chips and whatever, it'd be considered a major expense, right? But every day, all the time, you're taking the whole team out to Chili's 10 times a day. This is why people stay poor, because they don't know how to allocate time to get the highest returns. So let's walk through the last step for organizations to make this real, to get the most out of everyone. Spread this content to makers and managers alike so that everyone can use the same language to describe this larger source of waste and prevent it. Because if you are working with a maker-manager schedule where everyone understands where people can get the highest return for their time, and your competition is not working this way,
you will get higher returns on human capital on the time you invest in people because they will be happier, they will stay longer, they will have higher output, and the quality of their work will go up. So you'll both get higher quantity of work and higher quality of work, both by changing how you allocate time and try and actively remove as many makers as possible from meetings, and also managers don't need to be there. And my goal with this video is to increase the awareness of these two types of working styles and put words to something that plagued me for a very long time. And so if you're listening to this and you're like, this is music to my ears, this is what I've been trying to describe for such a long time, and I haven't been able to put words to it. I made this for you so that I could put words to something that hopefully everyone else can use and distribute at a bargain on time. Is that you don't have to worry about making this thing, you can just send it so that people can understand it for you. And hopefully this gives words to the makers whose work moves the world and helps managers understand how expensive God a minute really is. จะไม่มีความก้าวหน้าและความสำเร็จใดๆหากไร้ซึ่งการเสียสละความสำเร็จของมนุษย์นั้นจะถูกวัดโดยความเต็มใจในการเสียสละของพวกเขานี่คือคำกล่าวของเจมส์ อัลเลนครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามมันล้วนมีจุดหนึ่งที่คุณจำเป็นต้องยอมเสียสละสิ่งที่มีอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นการต้องยอมเสียสละเวลาพักผ่อนเสียสละเวลาปาร์ตี้กับเพื่อนหรือแม้แต่เสียเงินไปกับความผิดพลาดพูดง่ายๆก็คือทุกอย่างล้วนมีราคาที่ต้องจ่ายนักลงทุนยังต้องยอมเสียเงิน10 ล้านบาทไปด้วยความเสี่ยงเพื่อให้ได้มาซึ่งเงิน100 ล้านบาทนักธุรกิจยังต้องยอมเสียเวลานอนเพื่อแลกกับธุรกิจที่สร้างกำไรนักกีฬาเนี่ยต้องยอมอดอาหารที่ชอบต้องยอมไม่กินสิ่งที่อยากกินเพื่อแลกกับร่างกายที่แข็งแรงนักเรียนนักศึกษาที่ยอดเยี่ยมเนี่ยยังต้องยอมเสียเวลาสนุกเพื่อแลกกับผลการเรียนที่เป็นเกียรตินิยมไม่ว่าจะความสำเร็จในเรื่องใดก็ล้วนต้องแลกมากับการยอมสูญเสียสิ่งที่เรามีคำถามคือในเมื่อคุณยอมเสียเวลา20 ปีในโรงเรียนเพื่อให้ได้เป็นแรงงานเงินเดือนแค่ไม่กี่บาทเนี่ยแล้วทำไมคุณถึงจะยอมสูญเสียเวลา 4-5 ปีเพื่อสร้างฐานะและธุรกิจของตัวเองไม่ได้ล่ะหนึ่งในสาเหตุที่คนส่วนใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตโดยเฉพาะความสำเร็จด้านการเงินและการสร้างฐานะเนี่ยนั่นก็เพราะว่าไม่มีใครยอมเสียสิ่งที่มีอยู่และถ้าคุณเป็นหนึ่งในคนที่อยากจะประสบความสำเร็จนี่คือ5สิ่งที่ความสำเร็จบังคับให้คุณต้องยอมเสียสละข้อที่1ครับเสียสละสิ่งของที่อยากได้สิ่งใดก็ตามครับถ้ามันไม่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตหรือเป้าหมายของคุณเนี่ยคุณต้องยอมเสียสละมันไปครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันเป็นของที่ราคาสูงและทำให้คุณต้องติดหนี้ระยะยาวไม่ว่าจะเป็นบ้านรถกระเป๋าแบรนด์เนมหรือมือถือเครื่องใหม่ยิ่งถ้าอายุของคุณยังอยู่ในช่วง 20-30 ปีซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานแล้วก็สร้างตัวเนี่ยของพวกนี้ไม่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตของคุณมากนะครับหลายคนเนี่ยพอเริ่มมีเงินเดือนมากพอจนมีสลิปที่สามารถเอาไปกู้ยืมเงินจากธนาคารได้เนี่ยก็จะเริ่มกู้ทันทีครับทั้งกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถหรือแม้กระทั่งกู้บัตรเครดิตเพื่อมารูดสินค้ารุ่นใหม่คุณต้องจำให้ขึ้นใจครับว่าหากคุณอยากจะประสบความสำเร็จในการสร้างฐานะเนี่ยคุณต้องทำตัวให้ว่างพร้อมรับโอกาสให้ได้มากที่สุดลองถามตัวเองด้วยคำถามง่ายๆว่าถ้าวันนี้มีโอกาสทางธุรกิจเข้ามาโดยที่คุณต้องทำมันอย่างเต็มที่ซึ่งหมายความว่าคุณต้องลาออกจากงานประจำเพื่อทำมันอย่างเต็มตัวโดยที่คุณก็ไม่รู้เลยว่าต้องลงทุนลงแรงนานกี่เดือนถึงจะเริ่มทำกำไรคุณจะคว้าโอกาสนั้นไหมครับถ้าคำตอบคือได้ฉันจะรับโอกาสนั้นไว้คุณก็สามารถกู้เงินซื้อบ้านซื้อรถได้เลยแต่ถ้าคำตอบคือไม่คุณอาจจะต้องยอมเสียสละเลื่อนการซื้อนั้นออกไปก่อนอย่างน้อยก็รอให้ฐานะตัวเองมั่นคงกว่านี้ซึ่งความมั่นคงในที่นี้เนี่ยไม่ใช่อาชีพที่มั่นคงนะครับแต่คือรายได้ที่มั่นคงฐานะที่มั่นคงเงินในกระเป๋าที่มั่นคงเพราะว่าอะไรครับถ้าคุณคิดว่าคุณทำข้าราชการหรือคุณทำงานที่มันมีตำแหน่งหน้าที่ที่มั่นคงเอาจริงมันไม่มั่นคงจริงๆหรอกครับพรุ่งนี้บริษัทอาจจะปิดก็ได้พรุ่งนี้คุณอาจจะโดนเจ้านายกลั่นแกล้งถึงโดนไล่ออกก็ได้ครับมันไม่มีหรอกครับงานที่มั่นคงเนี่ยมันมีแต่ทักษะและเงินที่มั่นคงเท่านั้นครับคุณต้องอย่าลืมว่าการกู้เงินซื้อบ้านซื้อรถเนี่ยจะสร้างค่าใช้จ่ายคงที่ขึ้นมาครับอาจจะเดือนละ 20,000-30,000 บาทซึ่งหมายความว่าคุณจะไม่สามารถหยุดทำงานประจำได้เลยแม้แต่เดือนเดียวเพราะถ้าคุณหยุดคุณก็ไม่มีเงินมาจ่ายหนี้สุดท้ายเนี่ยต่อให้มันจะมีโอกาสเข้ามาหาคุณมากมายคุณก็คว้ามันไว้ไม่ได้อยู่ดี
อย่างไรก็ตามครับนี่ไม่ได้หมายความว่าคุณห้ามกู้เงินซื้อบ้านซื้อรถนะครับคุณจะทำได้ก็แต่เมื่อมันจำเป็นครับแต่คุณต้องยอมเสียโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไปก็เท่านั้นเองซึ่งหลักการที่ผมใช้ตัดสินใจเวลาจะซื้อของทุกอย่างเนี่ยผมจะวิเคราะห์ก่อนว่าสิ่งที่ผมจ่ายเงินซื้อไปนั้นเนี่ยมันจะสามารถทำเงินกลับมาให้ผมได้มากกว่าที่ผมจ่ายไปหรือเปล่ายกตัวอย่างเช่นโทรศัพท์เครื่องใหม่นี้เนี่ยมันช่วยทำให้ผมขายออนไลน์กลับมาได้มากกว่าราคาของมันหรือเปล่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เนี่ยทำให้ผมเขียนคอนเทนต์แล้วสร้างเงินกลับมาได้มากกว่าหรือเปล่าแต่สิ่งสำคัญคือทุกอย่างต้องเป็นตัวเลขนะครับนั่นหมายความว่าผมจะคำนวณก่อนเลยว่าซื้อมาแล้วจะขายอะไรขายวันละกี่ชิ้นกำไรเท่าไหร่คืนทุนวันไหนไม่ใช่มโนเพื่อใช้เป็นข้ออ้างเฉยๆว่าเฮ้ยซื้อไปขายออนไลน์ซื้อไปทำนั่นทำนี่ไงแต่ไม่ได้วางแผนสำหรับการลงมือทำไว้เลยสุดท้ายพอซื้อมาก็ไม่ได้ทำอย่างที่พูดไว้จริงๆจำเอาไว้ว่าบางครั้งเนี่ยคุณต้องเลือกระหว่างความสุขกับความสำเร็จครับข้อที่2ยอมเสียสละเพื่อนที่ไม่พัฒนาชีวิตนั้นสั้นเกินกว่าที่เราจะเสียเวลากับคนที่ไม่ได้สร้างแรงบันดาลใจอะไรให้เราเลยครับถ้าคุณมีเพื่อนหรือว่าคนใกล้ตัวที่ขาดความทะเยอทะยานเป็นพวกที่ชอบโทษสิ่งรอบตัวชอบโทษเศรษฐกิจหรือพวกที่ไม่เอาไหนเนี่ยคุณต้องตัดใจเอาคนนั้นออกไปจากชีวิตครับคำว่าตัดออกไปในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณตัดเพื่อนทำเป็นไม่รู้จักอะไรขนาดนั้นนะครับไปคุกคีกับเขาครับเพราะการที่คุณใช้เวลาส่วนใหญ่กับเพื่อนที่มัวแต่นินทาเรื่องชาวบ้านเพื่อนที่เที่ยวมาติ้งไปวันๆเพื่อนที่มัวแต่โทษรัฐบาลโทษเศรษฐกิจโทษฟ้าโทษดินโทษทุกอย่างจนไม่ลงมือทำอะไรเลยแบบนั้นครับคุณจะเป็นค่าเฉลี่ยของคนที่คุณใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุดครับถ้าเพื่อน5คนของคุณเป็นพวกไม่เอาไหนสุดท้ายคุณจะกลายเป็นคนไม่เอาไหนคนที่6ครับถ้าเพื่อน5คนของคุณเป็นคนที่ไม่ทะเยอทะยานคุณจะกลายเป็นคนที่ไม่ทะเยอทะยานคนที่6ครับถ้าคุณออกไปเที่ยวกับคนที่คาดหวังว่าเศรษฐกิจจะต้องดีขึ้นก่อนถึงจะรวยคุณก็จะกลายเป็นคนแบบนั้นมันเป็นเรื่องยากครับที่คุณจะตัดเพื่อนออกไปจากชีวิตแต่ถ้าคุณไม่ทำคุณก็จะถูกบังคับให้ต้องตัดความสำเร็จออกไปแทนบางครั้งคุณต้องเลือกระหว่างเพื่อนที่ไม่เอาไหนกับความสำเร็จข้อที่3ครับยอมเสียสละเวลาไถโซเชียลมีเดียเนี่ยถูกสร้างขึ้นเพื่อดึงดูดความสนใจของผู้ใช้งานครับยิ่งคุณใช้งานโซเชียลมีเดียนานเท่าไหร่บริษัทอย่าง Facebook Google TikTok YouTube ก็จะยิ่งรวยมากขึ้นเท่านั้นหากคุณอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องใดก็ตามคุณต้องระวังสิ่งกวนใจที่คอยดึงดูดความสนใจของคุณออกไปจากการทำตามเป้าหมายครับเพราะหากสิ่งใดที่น่าสนใจเกินไปและไม่ทำเงินให้คุณมันจะพากเงินไปจากคุณนะครับดังนั้นเพราะว่าถ้าคุณตัดโซเชียลมีเดียออกไปเลยนะครับคือคุณจะเล่นโซเชียลมีเดียเกินวันละ2 ชั่วโมงก็ได้ครับแต่คุณต้องทำเงินจากมันถ้าคุณไม่ได้ทำเงินจากมันเนี่ยก็จงใช้งานมันให้น้อยที่สุดครับ
เหตุผลที่คุณสามารถใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่หน้าทีวีหรือว่าเช็คโปรไฟล์ Instagram Facebook ของตัวเองได้หลายครั้งต่อวันเนี่ยก็เพราะว่ามันน่าสนใจและเต็มไปด้วยเรื่องราวดีๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของวัยรุ่นพันล้านที่ประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายเรื่องราวของดาราเน็ตไอดอลที่ดูเหมือนจะประสบความสำเร็จในเรื่องความรักทุกอย่างดูง่ายไปหมดแต่ชีวิตจริงมันกลับยากและขมขื่นครับหากคุณอยากจะประสบความสำเร็จคุณต้องเต็มใจทำสิ่งที่ยากครับบางครั้งเนี่ยคุณต้องยอมเลือกระหว่างความสุขในโลกเสมือนกับความสุขในโลกแห่งความเป็นจริงข้อที่4ครับยอมเสียสละเวลานอนแต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับนี่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณควรนอนวันละ 2-3 ชั่วโมงนะครับแต่คุณควรนอนให้น้อยที่สุดตราบใดที่ตื่นมาแล้วยังสดชื่นคือแต่ละคนเนี่ยมีเวลาที่เหมาะสมในการนอนไม่เท่ากันครับบางคนนอน5 ชั่วโมงก็เพียงพอแล้วในขณะ